Ani busaje khamari deborma ei sak hamyangoi jibio mas der mas klai tongkha gai tabuk ei Chennai o refer khaikha Chennai CMC hospital o gai tak logorokni sajjo nang tongkha ang jibo der mas jibio tongmani rang puisa kwrwi gori gai ta logorokni sajjo naio tamo rogi mani po bo rogi wngma gai bini ei aro doctor rok saka TB hini waisa gai oboni pore doctor teuse sauka TB manjagya je jaga TB rok negative aro positive hini biti chati tonikha gai aboni bagui tebo serious tebo hamya wngkha aboni bagui doctor rok no saka mane Chennai yo thangkaiba kaham kok dati ham phaimana hinai gai aboni bagui no tabuk ang lokorong thani sajjo naiyota busuk rok rang mankhang ke lukorong ni suba suman khang ke hamui phayan nungma chu rang rok busuk nangui tong rok tabu rang tabuk seng ei 3-4 লাখ মতো abo hai rang nangtong gai onek din jabot naimani mane rang paisa abon bagui no nangtong thata kebuni suba surok da mankhan rok te tak chenai hep ok chenai o kalangja kebuni suba surok manai ja kalangga na tebo nangui tong tabu coba tu to party torok khode rika 5000 gai aino side by jati gusti kombes sokpaikya gai ta tebo rang seng nang tongota gai abono lokorong no tabo koimung ani mane coba jokhaikheba ani cherai ham phaine nung ba korong nang gang ke bahai ke korong nai mobile number rok kisa gai mobile number kani 93 6 7 gai 0484 gani account number uri nai aro gabono lokorok naikheba ani cherai ham phaine hinai asa khai bumung tam dan ani bung kai omri deborma para ke para Bishodep Sadopara tomakari tomakari